الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله, пхоьалгӀа тархьаш дӀадевли вай. ХӀокху хьехамехь вай хьахор дерг منزلة صيام رمضان. Мархий баттахь марханаш кхабаран меттиг хӀун ю? Муха терго ян езаш ю вай цу хӀуманна? إن صيام شهر رمضان أحد أركان الإسلام. Мархий баттахь, хӀокху Рамадан баттахь марханаш кхабар исламан богӀамашах цхьа богӀам бу иза, рукн ю иза. أحد أركان الإسلام الخمسة، فاهتم بهذا الركن الأساس. ЧӀогӀа коьрта а йолуш, оцу бахшах цхьа бух бу иза. لتتحقق لك مغفرة ذنوبك المتقدمة. Хьалха хьан дӀадахана долуш долу къиношна АллахӀа хьуна геч а дан, чӀогӀа терго елахь церан боху. وهذا الاهتمام كما يلي, хӀинца вай билгал ма-даккхара хир ду и терго яр. Хьалхарниг: يجب عليك أن يكون صومك إيمانا منك أن الله فرض عليك صيام شهر رمضان. Уггар хьалхара хьуна тӀехь ваджиб ду хьуна, хьо тешна хилар, лекхира волуш волчу АллахӀо хӀара мархий бутт хьайна фарз бина тӀебиллина хилар. Нагахь санна хьо могуш валахь, маьрша а валахь. Новкъара воьдуш вацахь. Къуръан чохь Дала ма-аллара: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. И мархий бутт могуш-маьрша а долуш, новкъахь а доцуш шуна тӀекхаьчнехь, и кхобийла аьлла Дала дина омра ду. فليصمه боху омра ду иза, и кхобийла аьлла. Ваджиб, фарз хуьлу и тӀаккха. Пайхамара а боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь: أتاكم شهر رمضان, мархий бутт тӀекхечи шуна, Рамадан бутт тӀекхечи шуна, боху пайхамар. شهر مبارك, Дала беркат дина бутт бу шуна иза. فرض الله عز وجل عليكم صيامه. Сийлахь волуш волчу АллахӀо и Рамадан бутт кхабар фарз а дина шуна, боху пайхамар. ХӀокху Къуръан аято, хӀокху пайхамар хьадисо билгалдоккху вайна мархий бутт кхабар фарз хилар. واعلم يقينا أن صيام شهر رمضان من الأسس الخمس التي بني عليها الإسلام. Хьуна хаийла, билггал хууш хаийла хьуна, бусалба дин уггар коьрта болуш болу богӀамашах, пхеа богӀамах цхьа богӀам и хилар. فكن مؤمنا بذلك, хьо тешаш хилалахь оцу хӀуманах боху. عالما بأهمية صيام, и марханаш кхабар мел чӀогӀа коьрта ду, мел чӀогӀа важно ду и хаа хууш. بمكانته في هذا دين الإسلام. ХӀокху бусалба динехь цуьнан меттиг терго еш хаа хууш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: بني الإسلام على خمس. Бусалба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду боху. Пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду боху, ша долу бусалба дин оцу пхеа хӀуманна тӀехь лаьтташ ду боху маьӀна ду иза. Пхиъ богӀам бу уьш боху. Оцу пхеа богӀам тӀехь лаьтташ ду кхидерг. Хьалхарниг, уггар коьртаниг ду иза, и ца хилча кхидерг дерриге а доьхна хуьлуш ду. شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац аьлла ахь даггара, даг чохь теша а тешаш, меца тешалла дар. وأن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад баккъалла АллахӀан лай, элча ву аьлла дагахь теша а тешаш, мотт тешалла дар. И хьалхара богӀам бу. Уггар коьртаниг бу иза. وإقام الصلاة, ламаз хоттадар. Ламаз дар а ца боху Къуръан чохь Дала, я пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإقام الصلاة, ламаз хоттадар. Хоттадар бохург ду, оцу ламазций цхьаьна долуш долу хӀума ша дерриге лардеш, ламаз эцар, ламаз эцаран цӀано яр, и ламаз шен-шен хенахь дар, оцу ламаз тӀехь ваджибаш лардар, фарзаш лардар, суннаташ лардар, и ламаз ша дан ма-дезза, пайхамар вайна ма-Ӏамдар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай и ламаз лардар. وإيتاء الزكاة, закат даллал барам хьан ахча, даьхни вовшахкхеттехь, закат дӀадалар, وحج البيت, хьаьжцӀа вахар, Юха тӀаьххьара аьлла цо: «وصوم رمضان», мархий бутт кхабар, Рамадан бутт кхабар аьлла. ХӀокху хьадисо гойту вайн Рамадан бутт АллахӀа вайна фарз бина хилар, бусалба дин богӀамашах и богӀам хилар. «وتيقن أيها المسلم أن في صومك شهر رمضان مصلحة لك», хьуна хаийла, хӀай бусалба стаг, хӀай бусалба адам. Мархий бутт кхабарехь хьуна хьайна цунах хуьлуш маслахьат хилар. Хьуна хьайна хуьлуш цунах пайда бу хьуна кхаьбча. «لأن الذي فرضه هو الله», хьуна и фарз бина тӀебиллиниг АллахӀ ма ву. «الذي يعلم ما يصلح لخلقه», и ма вуй АллахӀ, шен халкъана пайдехь дерг девзаш верг ма ву иза. Дала хьуна ша хьанал дина долуш долу даар, малар, хӀусамненца Ӏар, Дала ша хьуна изначально хьанал дина долуш долу хӀуманах хӀокху бутт чохь хьо вухкхетуьйтуш валахь, хьуна цунах цхьа маслахьат долуш бен дац хьуна иза. Цхьадолу маслахьат, хьикмат, мудрость, цхьадолу хӀуманан мудрость йовзина вайна, АллахӀа йовзийтина вайна, цхьаерг ца йовзийтина вайна, цхьаерг цхьа барам бовзийтина вайна, дерг ца довзийтинехь. ХӀокху марха кхабарехь уггар коьрта Ӏалашо Къуръан чохь Дала ма-аллара: «لعلكم تتقون». И марханаш кхабарца шу Делах кхерарехь совдолу. Хьо мацвелча, миска нах хьуна дагабахкийта. Хьажахь, и миска нах иштта мацалла ловкъа цара, иштта хьагалла ловкъа цара. СубхьаналлахӀ, хӀара сан да а долуш, даа а дууш, мала а молуш Ӏаш ву со. ХӀара сайн миска нахана гӀо дан аьтту хилча, гӀо дан деза ас аьлла, хьуна миска нах дуккха а ду цигахь хьикматаш. Хьан дегӀана, хьан могушаллина а ду цигахь маслахьат. «وإذا صمت فاحتسب ثوابك عند الله». Айхьа марха кхобу заман чохь АллахӀегара ял хиларе сатуьйсуш кхабалахь иза. «ولا تبحث عن شيء آخر غير ثواب صومك عند ربك». Айхьа марха кхобу заман чохь айхьа ма лоьхийла ахь боху кхин болу пайданаш хьайна. АллахӀа хьуна цхьа маслахьатан хьоьга дойтуш ду иза. Но ахьа цӀена Делан дуьхьа кхобуш ма ду ас аьлла, кхобийла и марха. Марханаш кхобуш болу нах бес-бесара хуьлу, царах ма хилалахь боху. Хьалхара дакъа боху: «فلا تكن ممن يصوم بنية صومه الحمية أو الحمية من الأمراض». ХӀара марха кхабарца цамгаршах хьалхавала кхобу ас хӀара марха алий ма кхабалахь боху. Марха кхобуш. «فلا تكن ممن يصوم ونيته بصومه الحمية من الأمراض». ХӀара марха кхабарций цамгаршах хьалхавала кхобу ас аьлла ма кхобийлахь боху. «أو يطلب بصومه التداوي من مرض قد أصابه». ХӀара соьгахь йолуш йолу цамгар хӀокху ас кхобур долуш долчу мархано дӀайоккхур ю аьлла, иштта а ма кхобийлахь иза боху. Цхьайолу цамгарш лахлуш ю ахь марха кхаьбча. Иштта нигат ма дойлахь ахь, Делан дуьхьа кхобийла, пайданаш АллахӀа хуьлуьйтур боху цунах. «أو يريد بصومه تخفيف وزنه». Марха кхабарций вес охьайоккхур ю ас совнах йолу алий, иштта а ма дойлахь иза боху. Ахь марха Делан дуьхьа кхаьбча хьан вес охьаяла езаш елахь, ер ю хьуна иза. Амма хьан нигат ма хуьлийла. Марха кхаьбча меца Ӏийча вес охьайолу бах, мархий баттахь марханаш кхаьбина вес охьайоккхур ю ас. ХӀан, хьан нигат Делан дуьхьа хила дезаш ду. «أو يريد بصومه تخفيف شهوته فقط ولا يريد ثوابا من عند الله». Сайн шахӀват, страсть боху хӀума охьайоккхур ю ас. Меца Ӏийча, шахӀват охьадолу, тӀаккха со меца а Ӏийна сайн охьадоккхур ду ас аьлла, Делегара ял хиларе сатуьйсуш доцуш, иштта де оцу нигат тӀехь ма хуьлийла хьо боху. То есть ахь кхобуш долу марха цӀенна Делан дуьхьа хила дезаш ду, дуьненан маслахьаташ, дуьненан пайданаш лоьхуш доцуш. Къуръан чохь Дала боху: «ومن كان يريد الحياة الدنيا وزينتها». Ша деш долуш долчу дикачу хӀуманца дуьненан дахар, оха дуьненан хазаллаш лоьхуш верг, езаш верг мила валахь боху, «نوف إليهم أعمالهم». Церан Ӏамалш кху дуьнен чохь кхочушйийр ю ша царна боху. Цхьа Ӏамалш еш ву иза, делахь Делегара ял хиларе сатуьйсуш вац иза. Оцу ша еш йолчу Ӏамалций дуьненан пайданаш, дуьненан хазалла, дуьненан дахар ду цо лоьхуш дерг. Оцу йина йолуш йолу Ӏамалан цо лоьхуш дерг дуьнен чохь хьалур ду ша цунна боху. «نوف إليهم أعمالهم فيها». وهم فيها لا يبخسون. Цхьа а эшам ца беш хьалур ду ша дуьнен чохь царна боху. Делахь, أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Делахь кханалерчу къематдийнахь АллахӀан гергахь жоьжахати бен яц царна. وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Шаьш мел йина йолуш йолу Ӏамал йоьхна дӀа а ели оцу нехан боху. Дуьненан дуьхьа ма йинай цара иза. Дуьнен чохь Дала бекхам бина царна. Эхартахь жоьжахати бен яц царна боху. Цундела ша еш йолу Ӏамал ю иза, цӀена Делан дуьхьа хила езаш ю. ЦӀена Делан дуьхьа хила езаш ю, АллахӀаний, элчаний муьтӀахь хуьлу-кх со хӀара айса кхобуш долу марханца аьлла, хила дезаш ду. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохьий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен сахьихь долу хьадисашкахьий важиб хилар, фарз хилар вайна билгалдаьккхина долу дела. واجعل نصب عينيك قوله صلى الله عليه وسلم, хьайн бӀаьргаш дуьхьал хӀоттадойлахь, хуьлуьйтийлахь даимна, Пайхамар аьлла долуш долу дош: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشرة أمثالها إلى 700 ضعف, Пайхамар боху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а адамийн тӀаьхьено дина долуш долу дика хӀума боху, АллахӀо 10 деш ду цунах боху. Ахь цхьа дика дича, АллахӀо 10 яздеш ду хьуна дика. Ахь цхьа ламаз дича, масалан, Дала 10 ламазан ял язйо хьуна. Цхьа марха кхаьбча, 10 марха кхаьбна санна ял язйо хьуна. 700-на тӀе кхаччалц сов доккху Дала боху. 10-на тӀера 700-на тӀе кхаччалц. И 700-на тӀе кхаччалц хьан нигат цӀена хилар, ахь и цӀена Делан дуьхьа дар, ахь и нийса дан гӀертар, ахь и, цуьнан и массо а лардеш, ахь искренне мел до, Дала сов йоккхуш ю цуьнан ял. 10-на тӀера 700 тӀе кхаччалц. قال الله عز وجل, юха цу хьадисехь боху, АллахӀо аьлла: إلا الصوم, марха доцург. 10-на тӀера 700-на тӀе кхаччалц сов йоккху ша, адамо йина йолуш йолу Ӏамалан ял боху. Марха доцург, марха АллахӀо къастийна. فإنه لي, оцунна ша къаьсттина бекхам бийр бу боху Дала. То есть цуьнан бекхам мел боккха бу АллахӀан бен ца хаьа. وأنا أجزي به, ас бекхам бийр бу цунна къаьсттина боху Дала. Вай хьалха хьахийра иза, хӀунда АллахӀо оцу кепара чӀогӀа къаста хӀунда дина марха? Къастийна АллахӀан уггар чӀогӀа дукха езаш йолу Ӏамал юй, ислам, ийман, ихьсан юй. Ихьсан бохуш долу хӀума дац, оцу мархан чӀогӀа ду. Ахьа нахана юкъахь хьайн марха ду моттуьйтуш, хьо чу вахана къайлаха ахь яа миъчий, ахь хи мелчий хьанна хуур ду? АллахӀ воцучун цхьанний хуур дац. Даже хьайн чохь болу, хьайн чуьра доьзалах лачкъалур ду хьоьга иза. Къайлаха далур долуш ду хьоьга иза. Цхьанний ца хоуьйтуш. Но делахь хьуна хаьа, хьайна тӀехь АллахӀ вуй хаьа хьуна, Цо хьо ларвеш вуй хаьа хьуна, ахь и дахь, Цо хьайна бекхам бийр буй хууш, и ихлас бохуш долу хӀума дац, оцу мархан чӀогӀа ду. Иштта и хӀума хьайна хаа хууш ахь и лардой, чӀогӀа дезаш ду и АллахӀан. Цундела АллахӀо ша къаьсттина бекхам бийр бу цунна аьлла, и марха кхин йолуш йолу Ӏамалш юкъара къастийна-кх цо иза. Марха дохарх лардан деза бусулба адамо. Мархий ял сов яларна тӀехь, мархий ял кхоччуш юьззина хиларна тӀехь къахьега деза бусулба адамо. إذا صمت أيها المسلم فليكن على بالك وفي ذهنك وقلبك إرادة وجه الله فقط. Марха кхобуш вуй хьо, хӀай бусулба стаг? Хьан марха кхабар, хьан ойла оцу марха кхабарца, хьан хьекъал, хьан дог, шадерриге хилийталахь, я АллахӀ, цӀенна хьан дуьхьа деш ду-кх аса аьлла хӀума, и марха кхабар. ТӀаккха хуьлуш ду хьуна и вайца хьалхо йийцина йолуш йолу и ял. ТӀаккха хуьлуш ду хьуна и Дала цунна къаьсттина бекхам бар. ХӀокху хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайца хьахийна долуш долу хьадисехь боху, иштта маьӀна долуш кхин ду хьадис: «إلا الصوم», и марха доцург элира кху долу лакхахь, оцунна ша къаьсттина бекхам бийр бу аьлла. Дала боху, хӀунда ду ша и цунна, иштта хӀунда даздина ша иза боху? «فإنه لي», къаьсттина суна ма ду иза аьлла, «وأنا أجزي به», ас бекхам бийр бу. ХӀунда? «يدع طعامه، يدع شهوته», шен дегӀан лаам Ӏадбитина цо шен дуьхьа, боху АллахӀа. Ша хьанал ма дина цунна иза. Зудчуьнца марзо эцар хьанал дина цунна, даа хьанал дина цунна, малар хьанал дина ша цунна. Делахь ша мархий баттахь хӀокху период юкъахь и ма де аьлча, Шена муьтӀахь хилла, шена къарвелла, и шен дуьхьа Ӏадитина цо, шен шахӀват, шен дегӀан лаам Ӏадбитина цо, даар дитина цо, малар дитина цо шен дуьхьа. Цундела ша иштта къаьстина бекхам бийр бу цо. Аьлла Дала къастийна ду иза. АллахӀо иштта лара а деш вай и марханаш кхаьбча, «غفر له ما تقدم من ذنبه», дӀадахана долуш долу ша долу кегий къинош Дала дойуш ду вай, цкъа а ца хилла санна хьаькхна дӀадохуш ду уьш Дала. А уьш мел дукха ду, бӀаьргашций, олуш долу хӀуманций, лергаш деш дерг, гӀуллакх доцург дийцар хийлаза ду вай уьш, дуй? Уьш дерриге хьо хьагулдича, цунах дуккха а хир долуш дац, оццул дукха ду уьш адамийн. Делахь АллахӀо вай хӀиттош долу бахьанаш хӀиттадеш, марха доцург кхин йолу вай еш йолу Ӏамалца а даже АллахӀ дӀадохуш ду вай уьш. ХӀокху хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصلوات الخمس», вай дийнахь деш долу пхи ламаз. «والجمعة إلى الجمعة», тахана рузба дича, юха рузба тӀекхаччалц йолу хан. «ورمضان إلى رمضان», шина мархий бутт юкъахь йолуш йолу хан. «مكفرات لما بينهن», шайна юкъахь долуш долу кегий къинош хьаькхна дӀадохуш ду цара. Делахь цхьа условие хӀоттийна: «إذا اجتنب الكبائر», даккхий къиношах ларвелча. Даккхий къинош, церан хьал отдельно ду церан, отдельно шен тоба дан дезаш хьал ду церан. Амма кхин долуш долу кегий къинош, ахь Ӏуьйра ламаз дича, юха делкъа ламаз дича, оцу шина ламаз юкъахь долуш долу къинош, кегий къинош дуй вай, бӀаьргаца, лергаца, кхидӀа уьш Дала дӀадойуш ду. ХӀокху Ӏуьйра ламазний, делкъа ламазний юкъахь. Делкъа ламаз динчул тӀаьхьа малхбуза ламазна юкъахь долу къинош оцу хьан ламазций дӀадойуш ду Дала. Иштта дийнахь АллахӀе къинхетамца оцу пхеа ламазо кегий къинош дӀадойуш ду вай. Вай тахана жумӀат рузба а дина, юха рузба дой вай, оцу шина рузба юкъахь дина долу кегий къинош оцу хӀокху рузбаний, оцу рузбаний ши рузба ахь дар бахьана долуш дӀадолуш ду хьан юкъара. ХӀара мархий бутт кхаьбна, юха мархий бутт, цу юкъахь долуш долу къинош дӀадохуш ду вай АллахӀо иштта. Даккхий къиношах вай ларделча. АллахӀо ша реза винчарах дойла вай, ша реза волчу кепара хӀара марханаш кхаба а, пурба а лойла вайна, пурба лойла вайна. Ша реза воцучунах хӀара марханаш дохор долуш, я эшор долуш, я мела кхочушхилуьйтур боцуш долчу гӀо мел долчунах лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.